Симферополехь йиттина хилла меттигера вахархо кхелхина, ткъа талламча бехктакхаман гӀуллакх долийна оцу хьокъехь. Байначу беттан 20-гӀачу буса Симферополерчу кафен гергахь къаьркъа мелла меттигерчу вахархочун вевзаш воцчу кхечу стагана дов а даьлла, буй тӀара а деш. Бухарчу вахархочунна буй тоьхна хилла вевзаш воцчо, ткъа важа галваьлла, лаьттарчу бетонах кхетта. Оцу бахьанаш шолгӀачу дийнахь велира лазийнарг. Талламчийн хаамца, оцу зуламан бехке ву Нохчийчуьра вахархо. Нохчийчоьнан ГӀирмерчу векалца юкъахь къасто аьтто хилира леташ хилла шолгӀаниг мила хилла. ГӀирмехь садоӀуш волу Нохчийчуьра вахархо хиллера иза. Инцидент хиллачул тӀаьхьа Даймахка дӀавахана иза, цо бахарехь, шаьшшинна хилла конфликтан тӀаьхьенах цунна хууш ца хиллера аьлла дӀахьедина ГӀирмерчу талламан комитетан векало. Гергарчу хенахь бехкениг юкъа а валийна, талламаш бу дӀахьур болуш, хилларг ма-дарра къасто, аьлла цо. Махкарчу Ӏедалхошца тӀаьхьара хиллачу кхеташонехь Нохчийчоьнан муфтис Межиев Салахьа кхайкхам бина массаьрга а прививкаш е аьлла. Динан урхаллин инстаграмерчу аккаунтехь хӀоттийначу видео тӀехь боху муфтис, вакцинех дерг аьлча, медицинан коьртехь болчу наха жоп луш хилча, хӀара дан дезаш ду, ца дича зе хир ду бохуш хилча, шарӀо церан жоп схьа а оьций, вайна тӀедожош ду. Цундела вакцина е бохуш кхайкхам бо вай. Терроризм къобалйина цо аьлла бехке винчу ГӀалгӀайчуьрчу вахархочунна Плиев Рамзанна колонехь даккха ши шой ах шой хан тоьхна. Талламчашна кхелана а къаьстина, 2015-чу шеран оханан баттера 2016-чу шеран зазадоккху батте кхаччалц Плиевс терроризм бакъъеш тексташ, экстремистийн могӀарш кхайкхамаш бен аудиош зорбане йохуш хилла. Ша бехке хиларна къаро йина Плиевс. Иштта Оьрсийчоь хьажа а, яржо а ихкина экстремистийн материалаш ю аьлла, федералан тептаре яьхна 5000 сов видеоролик, жайнаш, брошюраш, суьрташ, аудиош ю.